Lapar banget dah ini. Mana belum kena apa-apa. Nah, dari mana, Bang? Hah? Dari mana emang? Lo mampir lah tuh, makan dulu. Mampir. Makan dulu tuh. Iya, motor taruh situ dah tuh. Makan dulu. Dan makan. Lah boleh. Nah, bayarin saya. Lah cuma kagak masak, nasi mah ada. Ada? Iya. Biarin saya numpang mampir, saya ketemu makan. Nah, ini nih kesukaan gua nih. Makanan yang udah lama buat kagak ketemu nih. Biarin, gua mau ngendon makan, gua mau makan sama yang ini nih karena udah lama banget. Ya, gua mau ngendon makan aja di sini. Emang kesukaan gua ini udah lama banget nih. Biarin. Gua mau numpang makan, gua mau ambil bagian gua mah karena wah udah kemberutukannya udah dan dulan perut pokoknya. Biarin gua mau ngendon makan di sini. Pokoknya gua mau ngambil nasi sendiri. Biarin. Biarin, namanya gua mau di sini kayak tuan rumah aja dah, biarin gua ngambil sendiri apa gua bodo amat. Nah, begini, gua enggak, gua makan pokoknya apa yang ada. Kesukaan gua kebetulan pada hari ini pokoknya udah ada kesukaan gua mau makan pokoknya. Mau apa gua biarin gua mah. Saking lapar ini, biarin ini kesukaan gua nih. Gua pokoknya gua mau ngambil, gua mau nyengget. Nah, ini kesukaan gua udah lama banget ini kagak makan beginian ini. Wah, ada lagi dong, ini nih. Wah, lumayan dah tuh. Wah, lumayan dah karena mah makan. Pokoknya sedap buat ini. Udah ada lauknya mah. Gua biarin, biarin dulu. Pokok gua mah makan dulu. Ini nih salah satunya nih. Ini bakal temenin nih. Gua biarin gua mah. Pokoknya gua buat ntar temennya makan. Biarin dah gua mah makan apa gua jadi. Lah udah cukup pas segini gua udah banyak banget ini mah. Wah. Pokoknya nikmat banget dah. Pokoknya tuh makanan gua mah apa ibu mau jadi. Santai ini karena perut udah keroncongan dari pagi belum kena apa-apa. Nah, wah, pokoknya sama makan apa gua jadi. Wah, wah. Ambil taweknya. Tebal banget tuh. Ini paling tuh. Sama pokoknya makanan gue emang namanya orang kampung sama aku jadi. Kamu begini. Jadi bukan.